Dankscheen fa trigjkomen. Un ekj well bloos sajen, daut ekj mie freit, daut jie sent jekomen. Vondoag woa wie von räden von de Rejierunk unjadonen sennen. Un eent von de Dinja, waut wie kjennen seenen, es de Tiet, wua Petrus dit schriewen deed, daut doa wieren Dinja, waut doa wieren oppjekomen mank dise niee Menschen, waut doa em Gloowen wieren, daut see jleewden nu, daut see en Gott jleewen deeden. Nu durwen see nich de Rejierunk äare Jesazen hoolen. Un soo, Petrus deed doavon räden, woo see sikj sellen unjahoolen, ooda woo see daut sellen unjadonen sennen, daut Jesaz. Un soo, woa wie 1. Petrus 2, Varschen 13 bat 17 läsen. Un daut sajcht, es daut: Om Gott sien Wellen hoolt junt june Rejierunk äare Jesazen, auf daut de Kjeisa selfst es, ooda dee, dee hee jeschekjt haft, dee to strofen, dee doa Orrajcht doonen, un dee to lowen, dee daut Rajchte doonen. Wiels Gott well, daut jie derch Goodet doonen de Schosel daut Mul toostoppen sellen, dee doa jäajenaun sent un nich bäta weeten. Jie sent frie vom Jesaz. Oba daut meent nich, daut jie june Frieheit brucken kjennen, Schlajchtet to doonen. Jie sellen june Frieheit brucken, Gott to deenen. Jäft aule Menschen Respakjt, siet de Breeda goot un fercht Gott un ieet däm Kjennich. Wiels ekj doa en Mexiko oppwuss, daut ekj docht bloos soo, aule Menschen, waut doa en de Rejierunk wieren, daut wieren weltliche Menschen. Daut wieren nich Christen. Un ekj docht soo, eena sull soo weinich to doonen haben met daut Rejierunk aus eena durf, wiels daut wieren Weltmenschen. Un wie sullen ons wajchhoolen von dee un apoat hoolen von dee. Un soo, oba daut es interessaunt, daut wan eenem dan ieescht waut fält, dan wia daut okay, wan eena von dee waut neem. Un soo, dit wia dolla, daut ekj docht bloos soo aus wie wieren oppjebrocht, un ekj wist nich werkjlich, woo daut stunt, wiels ekj wia selfst nich frie en Jesus Christus. Un ekj haud soone Enstalunk, daut de Plietsen, daut wieren aules uk Weltmenschen, soo eena sull nich väl met an to doonen haben. Un daut wia bloos, veleicht wia daut uk een Deel bloos, waut ekj mie selfst haud oppjemoakt, oba daut es, waut ekj jleewen deed. Un wan wie dise Schreftstäden läsen, dan weet wie daut, daut de Rejierunk es enjesat von Gott. Un hee well uk haben, daut wie de Rejierunk de Jesazen sellen nofoljen. Un soo, wuarom kunn daut veleicht sennen, daut Petrus dit jeschräwen haft? Un soo, doa wieren Juden, waut doa jleewden, nu daut see Christen wieren, nu durwen see nich mea Tax tolen. Un see deeden Jelt jäwen no Gott, un soo dit meent, daut see nich durwen Tax tolen no de Rejierunk. Un soo, Petrus deed dit schriewen en de Doag, wua de Reemische en de Rejierunk wieren äwa daut Launt. Un dee deeden de Christen sea hoat behaundlen. Un doch en dise Schreftstäd see wie, daut Gott well haben, daut see sellen, daut dee doa äwa an sent en de Rejierunk unjadonen sennen. Un Jesus räd uk von, wiels hee opp dise Welt wia. Un doa wieren waut Farisäa, dee kjeemen no am met eene Froag un see proowden am en de Akj to kjrieen. Un see säden: Es daut rajcht, om Kjeisa Tax tolen ooda nich? See dochten soo krakjt, waut Jesus wudd sajen, see wudden am kjennen doa fauststalen, daut hee nich wudd weeten, waut hee sajen sull. Dan sajcht Jesus waut, waut an daut fuaz gaunz stell moakt. Un hee sajcht, es dit en Markus 12, Varsch 17. Dan säd Jesus to an: Dan jäft no Kjeisa, waut am traft, un jäft Gott, waut sient es. Un doaropp wisten see nuscht to sajen. Jesus haud emma krakjt de rajchte Auntwuat fa aule Menschen. Un soo, Jesus selfst well haben, daut wie sullen de Rejierunk unjadonen sennen. Daut es sea leicht, bat doa komen, daut wie bloos grunzen äwa onse Rejierunk, daut dee een Deel Dinja orrajcht doonen. Un uk fa aul dee, waut doa en Autoritäet sent äwa ons. Oba ekj woa aun, daut es väl leichta, doa äwa dee grunzen, enne Städ fa dee bäden. Un soo, ekj jleew, wie aus Menschen, wie sullen väl dolla fa onse Rejierunk bäden. Un daut es nich, daut see aules rajcht doonen. Doa es een Deel Dinja, waut doa orrajcht sent un uk waut see doonen, waut doa nich stemt met waut wie wudden jleewen, waut doa rajcht es. Oba wie sullen fa an bäden. Un ekj weet bloos fa mie, daut es leicht bloos doa äwa an to grunzen. Dan sajcht Petrus waut Interessauntet, hee sajcht, om Gott sien Wellen. Soo, Gott well han daut wie sellen de Rejierunk äare Jesazen hoolen. Un hee sajcht nich, wan junt jankat, dan doot de Rejierunk äare Jesazen hoolen. Daut sell wie doonen, wäajens Gott daut jesajcht haft. Paulus schrift uk von dit en dit selwje Dinkj en Reema. Un hee sajcht, es dit en Reema 13, Varsch 1 bat 7. Un soo, lot aulemaun de Rejierunk unjadon sennen, dee Jewault äwa am haft. Wiels wan daut nich von Gott kjeem, wia kjeene Rejierunk. Wiels Gott haft de Rejierungen aunjeordnet, dan es deejanja jäajen Gott siene Ordnunk, dee jäajen de Rejierunk es. Dee waut jäajen aun sent, woaren een Uadeel äwa sikj kjrieen. Wäa sikj goot benemt, brukt sikj fa de Rejierende nich ferchten. Daut motten mau dee, dee Schlajchtet doonen. Wan du die de Rejierunk nich ferchten west, dan doo Goodet. Un dee woaren die soogoa doafäa lowen. Wiels daut es Gott siene Deena. Daut sent Gott siene Deena, dee toom Gooden. Oba wan du deist waut schlajcht es, dan fercht die, wiels dee drajcht daut Schwieet nich fa nuscht. Daut es Gott sien Deena, Rajcht to eewen äwa dee, dee Beeset doonen. Doawäajen es daut needich, unjadon to sennen, nich bloos ut Forcht fa de Strof, oba om daut Jewessen sien haulwen. Dit es uk wuarom jie Tax tolen. De Rejierungsbeaumten sent Gott siene Deena, dee sikj doatoo hanjäwen. Tolt aulemaun waut jie aun schuldich sent. Tax, dän jie Tax schullen, Zoll, dän jie Zoll schullen, un fercht, wäm to ferchten es, un ieet dän, dee daut traft. Beid Mana, Petrus un Paulus, dee räden von dit, daut wie sellen de Rejierunk unjadon sennen. Un soo, wie weeten daut dit needich es. Un dit es nich bloos äare perseenelje Jedanken waut see hia sajen. See sajen daut Gott jefaulen deit, de Rejierunk es enjesat von Gott. Un soo, daut es interessaunt daut Paulus sajcht, uk nich bloos ut Forcht fa de Strof, oba om daut Jewessen sienthaulwen. Wie sellen de Rejierunk äare Jesazen hoolen, om ons Jewessen kloa to hoolen, rein to hoolen. Un soo hia wada, jo, wie sajen, daut es nich bloos wäajen de Rejierunk äa haulwen, oba dit doo wie wäajens Gott daut jefaulen deit. Un wäajen wie wellen am toom Jefaulen läwen. Un meent dit daut ekj un du motten doonen aules waut de Rejierunk met rutkjemt? No. Wan daut kjemt to de Rejierunk Jesazen un daut jeit jäajen waut wie weeten, waut von Gott kjemt, wan daut jäajen Gott sien Jesaz jeit, ooda waut Gott sajcht, dan sell wie daut nich doonen. Wäajens wie weeten daut daut es needja no Gott horchen aus no daut Jesaz. Un wan see doonen Dinja waut nich no Gott gonen, dan derw wie doa nich no horchen. Wie sellen emma ieescht no Gott horchen. Wie haben een Biespel en de Bibel, daut Biespel es von Daniel. Un doa wia een Jesaz jemoakt, daut kjeena kunn bäden to een Gott ooda to irjent een Mensch, biesied dän Kjennich Darius fa 30 Doag. Un Daniel, dee deed oba dän läwendjen Gott deenen. Un soo, hee deed waut hee noch emma jedonen haud, wiels daut Jesaz nenkjeem. Un soo, hee bäd biem Fensta, krakjt soo aus hee noch emma haud. Un dit Jesaz wia nenjekomen, oba Daniel wist daut, daut wia nich, dit jinkj jäajen Gott sien Jesaz. Un daut, soo hee deed waut Gott velangd von am. En Daniel 6, Varsch 10 un 11, doa sajcht et soo dit: Un de Kjennich Darius leet dän Befäl dolschriewen un hee säd dan en Krauft met siene Unjaschreft. En Daniel sien Hus wieren Bowastowen met Fenstren, dee no Jerusalem kjikjten. Doa jinkj hee emma dreemol em Dach sikj kjneeen, om Gott auntobäden un to danken. Aus hee no däm kjennichslichen Befäl hieed, jinkj hee doawäajen krakjt soo biem opnen Fensta bäden aus emma. Gott es ons Herr, un wie motten emma no Gott horchen. Doa wia een Jesaz nenjekomen un Daniel wist daut, daut hee deed Gott deenen ieescht. Un wan daut nich met Gott metstemd, dan deed hee daut nich. Un hee deed krakjt soo aus hee noch emma haud. Un soo, wie motten doa no kjikjen, waut sajcht Gott von dee Dinja waut doa nenkomen. Oba dee waut doa em Jesaz sent, en de Rejierunk, dee sent doa, toom dee strofen, waut doa Orrajcht doonen. Un Gott haft an enjesat, de Rejierunk es von Gott. Ekj docht een bät aun, hast du aul mol een bät too stoakj jefoaren? Un dan sitst du em Plietz un eenem foat daut eefach derch, wan eena em Plietz sitt. Wuarom es daut? Wäajens eena weet, daut eena haft waut orrajcht jedonen. Oba wan eena fein foat un eena de Speed foat, waut see han enjesat, dan es eenem goanich Angst, wan eena dän sitt. Wäajens dan weet eena, daut eena haft nuscht orrajcht jedonen. Un soo, de Rejierunk es doa enjesat, om dee to strofen, waut doa orrajcht doonen. Un wan de Plietz mie dan opphelt un jeft mie een Ticket, daut hab ekj mie dan vedeent. Un soo, en Varsch 15, doa sajcht et, es dit: Wiels Gott well, daut jie derch Goodet doonen dän Schosel daut Mul toostoppen sellen, dee doa jäajen aun sent un nich bäta weeten. Petrus es nich de eensja, waut von dit rät. En Titus 2, Varsch 8, doa sajcht Paulus es dit: Räd heilsome Wieed, dee nich to veuadeelen sent, daut diene Jäajnasch sikj schämen motten, wiels see ons nuscht Schlajchtet noräden kjennen. Wie sellen opp soon Wajch läwen, daut mau rajcht Menschen, waut de Dinja gonen romsajen von ons, waut doa nich woarhauft sent, ooda waut see wellen ons dolbrinjen, daut opp een, daut woaren see seenen, daut see werkjlich woaren seenen, wäa wie werkjlich sent. Un daut aule Menschen daut woaren seenen, daut daut nich woarhauft es. En 1. Petrus 3, Varsch 16, doa sajcht et: Hoolt jun Jewessen rein, dan motten dee sikj schlieslich schämen, dee doawäajen äwa junt Schlajchtet räden, daut jie Christen sent. Wan eena dee Jesus Nofolja sent, doa woaren een Deel Menschen sennen, waut doawäajen woaren Dinja noräden von ons. Un Dinja, waut doa nich soo sent, ooda ons moaken proowen schlajcht to loten. Oba Gott well han, daut wie sellen soo läwen, daut ons Jewessen rein blift. Un soo met de Tiet woaren dee sikj schämen motten, wan see Dinja jesajcht han wäajen ons. Un en Varsch 16 un 17 sajcht et, es daut: Jie sent frie vom Jesaz, oba daut meent nich, daut jie june Frieheit brucken kjennen, Schlajchtet to doonen. Jie sellen june Frieheit brucken, Gott to deenen. Jäft aulemaun Respakjt, siet de Breeda goot un fercht Gott un ieet dän Kjennich. Doano, waut Petrus hia schriewen deed, dise Menschen, waut doa nie em Gloowen wieren, dee brucken äare Frieheit en Christus, toom sajen, nu derwen see nich mea no de Rejierunk horchen. Un soo, nu jleewen see, see hauden Frieheit jekjräajen en Christus, nu derwen see no kjeenem aundren horchen. Un waut von de Frieheit haft Petrus hia em Senn? Waut sent ekj un du aus Menschen em Gloowen von frie jemoakt? Wie motten kjikjen, waut Paulus sajcht en 1. Korinta 9, Varsch 19 bat 23. Hee sajcht es dit: Un wan ekj uk von aule Menschen frie sie, ekj hab mie doch fa aule toom Deena jemoakt, daut ekj soo väl aus mäajlich jewennen mucht. Fa de Juden wort ekj aus een Jud, daut ekj de Juden jewennen kunn. Fa dee, dee unja daut Jesaz sent, wort ekj aus eena, dee unja daut Jesaz wia, es, wan ekj selfst uk nich unja daut Jesaz sie, daut ekj dee jewennen kunn, dee unja daut Jesaz sent. Fa dee, dee daut Jesaz nich haben, wort ekj aus eena, dee daut Jesaz nich haft, wan ekj ver Gott uk nich onen Jesaz sie, ekj sie unja Christus sien Jesaz, daut ekj dee jewennen kunn, daut dee nich een Jesaz haben. Fa de Schwake wort ekj schwak, daut ekj de Schwake jewennen kunn. Ekj wort eenem jiedrem soo aus hee wia, om opp aule Oat un Wies eenje to raden. Dit doo ekj äwa aules fa daut Evangelium, un doaderch hab ekj een Aundeel doaraun. Woo, wan ekj un du deeden brucken ons Frieheit, waut wie haben en Christus, toom aundre jewennen no dän Herrn Jesus Christus. Doa es eene väl jratre Aufsecht. Dit meent, daut es een väl jratra, doa es een Plon met een jewesset Ziel. Un daut es, daut wie, ekj un du, de Welt wellen Jesus wiesen. Daut wie wellen, waut emma daut brukt, Menschen jewennen no Jesus. Daut es, waut Paulus sien Velangen wia. Hee wull soo to jiedrem Mensch sennen, daut hee de jratste Jeläajenheit haud, dee no Jesus to jewennen. Wie sellen daut Bilt sennen von een omjeendadet Läwen. Un dit kjemt rut von woo ekj un du daut utläwen doonen, fa Menschen, fa onse Nobasch, fa onse Famieljes. Un woo wie aundre Menschen behaundlen doonen. Un woo ekj un du doonen de Rejierunk äare Jesazen hoolen un unjadonen sennen. Un soo, toom Schluss well ekj bloos sajen, eene Jedanken metdeelen, daut wan ekj un du deeden opp soon Wajch läwen, daut jieda eena, waut doa deed no ons oppaussen, wan daut kjemt no de Rejierungsjesazen ooda aundre Dinja, daut see kunnen emma wada seenen, daut ons jratstet Ziel es, daut wie wellen mea Menschen no Jesus jewennen un daut wie wellen daut Evangelium utläwen un daut wie wellen wiesen, woo Gott ons Läwen haft omjeendat. Soo, Gott sie Säajen bat näakjstet Mol un dan woa wie wieda bäden, daut Gott emma wada wudd ons Läwen dolla endren, daut wie dolla wudden soo loten aus hee deit. Soo, Gott sie Säajen bat näakjstet Mol un woa wie wieda bliewen en Gott sien Wuat. Dankscheen.